Umuhanzi ukomeye rero Theo Bosebabireba muri aka kanya afite ikibazo gikomeye kandi kitamworoheye, aho agwajije madamu we urwaye impyiko ku kwezi, akaba asabwa $1,000,200. Akaba yaramenyekanye mu ndirimbo zitandukanye nka Bosebabireba, Ukizurubwa ndetse n'indirimbo zitandukanye. Rero kuri ubu kuri video aherutse gukora, abantu benshi mwagiye muyibona, ubazeho umuntu w'umugabo asuka amarira nk'umwana w'uruhinja, akarira akaboroga ndetse akarira mu gahinda kenshi gatandukanye. Rero mu gutaka asaba abantu bashobora kuba bafite amikoro cyangwa se bafite ubushobozi bwo kuba bamutera inkunga, bakaba bamusapotinga, bakaba bamuha ubufasha, ko yabashimira. Hariho abantu benshi abwira kuba muhereza ubufasha. Mu biganiro yagiye agaragaza ndetse ikiganiro yashize kuri YouTube yavuze yuko hariho abamusonga bakamuhereza igiceri cy'ijana cyangwa se cya senkani, ndetse hakagira n'abamuhereza 1,000 ku buryo bumwe cyangwa ubundi. Uyu mugabo rero akaba avuga yuko ibiraka byo kuririmba bitakiboneka, ndetse akaba hari umuntu waba uziranye n'umuyobozi cyangwa se aziranye n'umuntu ukomeye ashobora kuba yamufasha, kubera ko madamu we amaze igihe kirekire arwaye. Asaba abakunzi be rero n'abafana be kuba bamuba hafi, niba hari inkunga bashobora kuba bamuhereza, bashakisha ukuntu bayimugezaho, kubera ko ubu tuvugana umugore we ari mu bitaro ararembye. Ahora asaba ubufasha ko ahantu henshi hatandukanye, ariko urumva niba yishura $200,000 ku munsi, amafaranga atakaza ashobora kuba ari menshi. Ubwo yivugira rero ku kwezi ko ashobora kwishyura $1,000,200. urumva ku muntu udafite akazi, ku muntu udafite icyo akora, gukora akabona ayo mafaranga ni ibintu bigoye. Rero asaba inkunga uwashobora kuba yagira amikoro, ndetse umuntu ushobora kuba wakumva ububabare bwe, yuko iyo nimero ushobora kuba wacishaho amafaranga atandukanye ari yose ashobora kuba yayashimira. Uyu muhanzi yagiye agaragara mu ndirimbo zitandukanye abantu benshi bagiye bakunda guhera mu mwaka w'2017 kuzamura. Indirimbo zo zagiye zikundwa cyane. Akaba avuga yuko rero ahantu yakoraga ibitaramo ntaho akibona, akazi ko kagiye kagabanyuka, ndetse na rimwe na rimwe aho yajya gukorera ibitaramo hanze y'igihugu ko hatagikunda kubaho. Rero arasaba ubufasha ko hari umuntu ushobora kuba yagira umutima wo gufasha, ashobora kuba yamufasha, hanyuma Imana ikaza kumuha umugisha. Reka twifurize rero umugore kugira ngo abashe kuba yakira, kandi niba hari ubufasha nawe ushobora kuba wamuhereza, wamwandikira kuri iyo nimero uko wagira icyo umufasha. Mbana amahoro y'Imana.